Khulumkha, ang Khumtia Debbarma. Norok jotono no lamsogo chini tabuk jorani Kokborok koktwmao. Puilano phaidi nailaino tinini koktwma bokhorokrok. Jora kolokma andaro tongmani yagulo pohor phai sokphai khe aboni chwngmung jotoni slai kwbang wngo. Ha kotor tei haste habang thansa khe samung khlaimani sep manmani jorani simi o pohor teibo kwchwng wngwi phaikha. Double engine habang phan thonwi khlaiwi tongo hasteni swkangmung. Koktwi salo virtual video conference ni bisingtwi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi 1,47,805 lukurokni account o direct rang rohormani pandao kok sana thangwi o kokrok sakha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Nok kaisa sanlaimani patimungno twiwi nok kaisano kok banglaimani bai bwslani yagono togwi bwtharjakha bupha. Bwtharjaknai chakrani mung Monuram Tripura. Koktwi sal phungo nok ganani kaisa bolongo thwi chacha rwrw khe bini mang kwthwino kwlaijak mankha kamini lukurok. Patimungni yagulo buphano bwtharnai bwsla Poddo Tripurano romkha police. Patimung 4 sal horo Bilonia thanani Risomuk blockni Nohini Nogor ADC village amchaio. 4 sal hor diporo orchestra program naiwi nogo kiphilmani lama Diwan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khorokbrwi samung sitra tangnairokni yago choprokjakha bihik tei bwsai. Samung sitra tangnairokni yago romphrenani chaitokjakha bihik. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukuri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Haino hai nukhung khajak khoroksa chwla bai romphrejakha bisi 21 umorni khoroksa sikli. Romphrejakmani tal 7ni yagulo pregnant wngkha sikli. Nokni borokno sakhe bwtharwi khibinani sikli sokro khlaimani bagwi aswk sal bukhuk phiyokliya romphrejaknai sikli. Paithago 4 sal horo siklino romphrenai Dulal Miyani mungwi Radha Kishorpur thanao khlaijakha FIR. Patimung Udaipur Gokul Nogorni Robidas Colony amchaio. Bisi kolokma jora romwi buini sakao songchajakna tongmani uansukmung, bisi 25 romwi jumlani politics khlaikha yaksi hapang. Phiyaba tabuk swlaijakha uansukmung, sak baithang borom rwjakmungni uansukmung bai samung khlaiwi tongo joto self help motharok. Koktwi salo Field of Teacher Cooperative Week pandao kok sana thangwi obo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Koktwi sal phungo sak sakni nokni tukumani nogo bisi 14 umorni khoroksa sikli bwrwini khachijak mangkwthwi manmani patimungo kwbangma chalaikha amchai joto lukurok. Thwinai siklini mung Joysri Das. Hamjakma chwla bai kok banglaimani bagwino thwikana o sikli hwnwi khakao amchaini lukurok. Patimung koktwi sal phungo Teliamura thanani Gorangatila amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Jora kolokma andaro tongmani yagulo pohor phai sokphai khe aboni chwngmung jotoni slai kwbang wngo. Ha kotor tei haste habang thansa khe samung khlaimani sep manmani jorani simi o pohor teibo kwchwng wngwi phaikha. Double engine habang phan thonwi khlaiwi tongo hasteni swkangmung. Koktwi salo virtual video conference ni bisingtwi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi 1,47,805 lukurokni account o direct rang rohormani pandao kok sana thangwi o kokrok sakha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Kokborok kok bai khuluma yapharwi kok chengmani yagulo Tripura hasteni lukurokni hamkraini bagwi 23 minutes kok narwkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Swkango jora khajak tongmani hai khe kokti salo Delhi tongtwtwi virtual video conference ni bisingtwi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi hasteni 1,47,805 lukurokni account o direct rang rohorkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi puila beremo khoroksa khoroksa beneficiary ni account o 48,000 rang transfer khlaikha sak baithang ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Pandao manjakha ha kotorni Union Rural Development Minister Giriraj Singh. A salo Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi puila beremo 1,47,805 beneficiary rokni bagwi 709 crore tei 46,000 rang khlaijakha transfer. A salo hasteni kaichar hangkorni kaiba chichar block ni kaidok chisni thaini lukurok manjakha o pandao. Secretariat ni simi video conference ni bisingtwi o pandao manjakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb, montri okra yakchu Jishnu Debbarma tei Chief Secretary Kumar Alok. Beneficiary rokni account o rang transfer khlaibaimani yagulo hasteni lukurokni bwkha kok sana thangwi Kokborok kok bai khulumma yapharwi kok chengkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Tripura hasteni lukurokni hamkraini bagwi 23 minute jora romwi kok narwkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Montri bokhorok sakha, jora kolokma andaro tongmani yagulo pohor phai sokphai khe aboni chwngmung jotoni slai kwbang wngo. Ha kotor tei haste haphang thansa khe samung khlaimani sep manmani jorani simi o pohor teibo kwchwng wngwi phaikha. Double engine haphang phan thonwi khlai tong hasteni swkangmung hwnwi. कैसे कम समय में बड़े बदलाव हो सकते हैं, सीमित समय में नई व्यवस्थाएं खड़ी की जा सकती हैं। आज मैं त्रिपुरा को बधाई देता हूं कि त्रिपुरा ने करके दिखाया है। पहले यहां कमीशन और करप्शन के बिना बात ही नहीं होती थी, लेकिन आज सरकारी योजनाओं का लाभ direct benefit transfer, DBT के जरिए सीधे आपके बैंक खातों में पहुंच रहा है। पहले अपने एक एक काम के लिए सामान्य मानवी को सरकारी दफ्तरों के चक्कर लगाने पड़ते थे, लेकिन अब तमाम सेवा और सुविधाएं देने के लिए सरकार खुद आपके पास आती है। पहले सरकारी कर्मचारी समय पर सैलरी मिल जाए, इसके लिए परेशान रहते थे। अब उन्हें सातवें वेतन आयोग का लाभ मिल रहा है। पहले यहां किसानों को अपनी फसल बेचने के लिए परेशान होना पड़ता था, लेकिन अब त्रिपुरा में पहली बार किसानों से एमएसपी पर फसल की खरीदी की गई है। यही त्रिपुरा, यही लोग, यही सामर्थ्य, लेकिन पहले स्ट्राइक कल्चर के कारण इंडस्ट्री यहां आने से डरती थी। वहीं अब त्रिपुरा का निर्यात करीब पांच गुना बढ़ गया है। Abo hai kheno pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, abo hasteni lukurokni bagwi laibumani kaisa mukumu sal. PMAY-G scheme o nok tangnani bagwi hasteni 1,47,805 lukurokni account o direct rang rohorkha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Puila beremo khoroksa khoroksa beneficiary ni account o 48,000 rang transfer khlaikha. Hasteni laibuma o obono wngkha puila. Obono puila uansugwi phano manya hasteni lukurok. Bwskangni salo ha kotorni montri bokhorokni phukmani lamao himnai hasteni joto lukurok hwnwi. আরও 22,000 ঘর এখন প্রসেসিংয়ে রয়েছে, সেগুলোও আসবে। তার মানে 1,59,000, তার সঙ্গে 22,000, তার সঙ্গে 70,000, মানে প্রায় 2.5 লাখের উপর ঘর এক বছরের মধ্যে। আমি জানি না ত্রিপুরার কোনো মানুষ কোনোদিন কল্পনা করেছিল কি। তা আমি আশা করি মাননীয় প্রধানমন্ত্রী যেভাবে আশীর্বাদ ত্রিপুরাবাসী পেয়ে চলছে, সেটা আগামী দিনও থাকবে এবং ওনার মার্গদর্শনে আমরা প্রধানমন্ত্রী আবাস যোজনা নয়, সেলফ হেল্প গ্রুপের মাধ্যমে স্বনির্ভর মহিলা। আর আজকে আমার গর্ব হয় ত্রিপুরাতে এই যে 26,000 26,061টি নতুন self help group এই সরকার আসার পর, তার আগে 4062টি, সব মিলে 31,000 উপরে self help group ত্রিপুরাতে। কল্পনা করা যেতে পারে, 2,78,000 মহিলা তার মধ্যে কাজ করে। আর ত্রিপুরা সরকার তার মধ্যে সবচেয়ে বড় দিক যে সারা ভারতবর্ষ কোথাও হয়নি, ত্রিপুরাতে হয়েছে যে 12% ইন্টারেস্টে এনআরএলএম থেকে যে ফান্ডটা পেত সেটা 12% নয়, এখন 7% করে দেওয়া হয়েছে, কেসিসি লোনের বরাবর করে দেওয়া হয়েছে। তাতে কত বড় লাভ হয়েছে ত্রিপুরার মহিলাদের। আর সঙ্গে সঙ্গে সেগুলো বিক্রি করার জন্য ত্রিপুরার রেশন শপের মধ্যে ব্যবস্থা, আমাদের কাছে 1800-র উপর রেশন শপ আছে, সেগুলোর মধ্যে বিক্রি করার অধিকার দিয়ে দেওয়া। এখন কি হবে, vocal for local ওখানেই তৈরি করবে, ওখানেই বিক্রি করবে, ওখানেই রোজগার করবে। তো ম্যানুফ্যাকচারিং, প্রথম collection, then manufacturing, then marketing, এরপর সেল, চারও ব্যবস্থা ত্রিপুরা সরকার করে দিয়েছে। এবং সঙ্গে সঙ্গে সেটাও আমি বলবো যে কোঅপারেটিভ সোসাইটি বড় মাত্রায় ত্রিপুরাতে কাজ করছে। Obo hai kheno a salo Dhalai hangkorni simi virtual video conference ni bisingtwi pandao manjaknai MP Rebati Tripura tei Sipahijola ni simi manjaknai ha kotorni montri Protima Bhumik. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum, Chini Khorang. Nok tai sanlaimani patimungno twiwi nok kaisano kok banglaimani bai bwslani yagono togwi bwtharjakha bupha. Bwtharjaknai chakrani mung Monuram Tripura. Koktwi salphungo nok ganani kaisa bolongo thwi chacha rwrwk khe bini mang kwthwino kwlaijak mankha kamini lukurok. Patimungni yagulo buphano bwtharnai bwsla Poddo Tripurano romkha police. Patimung cha sal horo Bilonia thanani Risomuk blockni Nohini Nogor ADC village amchaio. Nokthai sanlaimani patimungno twiwi cha sal horo bwslani yagono bupha togwi bwtharjakmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Bwtharjaknai chakrani mung Monuram Tripura. Aboni yagulo koktwi salphungo nok ganani kaisa bolongo thwi chacha rwrwk khe bini mang kwthwino kwlaijak mankha kamini lukurok. Patimungni yagulo buphano bwtharnai Poddo Tripurano romkha Bilonia thanani police. Koktwmao saimankha, cha sal horo Bilonia Risomuk blockni Nohini Nogor ADC village ni bisingo khopjaknai Dronacharya kamini Monuram Tripura chuak nwngjak tongmani. Abo hai jorano bwsla Poddo Tripura bo nokni phataro chuak nwngwi phaimani. Bupha bwsla mwkhang nuklai kheno nokthai sanlaimani patimungno twiwi nok kaisano bupha bwsla kok banglaimani koktwma. Paithago thamchi tungjagwi noklani buphang bokhoso khochaui buphano bokhorogo bui rwkha bwsla Poddo Tripura. Abo bai patimung thaino lengwi thangkha bupha Monoram Tripura. Paithago tongkhor bejua bujiui nokni thela baino buphano nok ganani kaisa bolongo khibiui rwikha bwsla Poddo Tripura. Aboni yagulo nokni kharwi thangkha Poddo Tripura. Koktwi sal phungo nok ganani kaisa bolongo thwi chacha rwrwk khe bini mang kwthwino kwlaijak mankha kamini lukurok. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Bilonia bwkhaksteni SDPO Sumya Debbarma tei Bilonia thanani OC Sriti Kanto Bordoni twidulmung bai police tei TSR. আমার নাম দহমালা ত্রিপুরা। ও, আপনার বাবার নাম? রূপচন্দ্র ত্রিপুরা। আচ্ছা, কোন জায়গা এটা? এই জায়গা? হ্যাঁ। দ্রোণাচার্য। আচ্ছা। কি হয়েছে কোনচে? আমি আইছি যে লাশ দেখছি, এই লাশ ওগুন রাস্তার নিচে ফেলেছে। কোনখানে? ওইখানে? উত্তর দিকে। আপনার বাবা? হ্যাঁ। আপনি খবর পাইছেন কেমনে? খবর পাইছে আমার মাসি, এতে, খবর দিয়ে কইছে? খবর পাইছে। আইয়া আপনি বাড়িতে আইছেন, আপনি বাপের বাড়িতে আইয়া দেখছেন লাশ পড়ে রয়েছে নাকি? তো আপনার কি মনে হয়, কে মারছে? আমার মনে হয়, দাদা মারছে। ঝগড়া হইছে? ঝগড়া হইয়ে মারামারি হইছে। মানে কি লইয়া ঝগড়া হইছে কইতে পারবেন না? এটা তো কইতে পারে না। জায়গা সম্পত্তি নিয়ে কোনো ঝগড়া আছিল নি আগে না? না, আগে সময় এরকম আর ডেইলি ঝগড়া, ডেইলি ঝগড়া এরকম। ডেইলি ঝগড়া করতো? হ্যাঁ। কি নিয়ে ঝগড়া করতো আপনারা জানেন? আপনারা কাছে এমনি একটা কথা কইলেও বাবার কথাও আর দাদা শুনে না, আর দাদার কথাও বাবা মানতো না। এমনি তারা। কেউ কারোর মানে না? না। ও দাদাও বড় বাবা, এটা, যে কোনো কথাও মানে থাকতে পারে না। এটা, ডেইলি ডেইলি তারা ঝগড়া হয়। কেউর কথা কেউ মানে না, এরকম আর কি। বাবাইও গরে দেখি দা তা কিতা জানি মেলা মারছে বলে পোলারে। দেখিলে মারে আমার এমনি। বাবা মতন বাবা থাকতে পারে না গেলে এরকম দা দি মারে, লাথি মারে, হয় লাথাইও ওরাই মারে দিয়ে আরে। Te pola dor hoise are, iye mone hoy amare ajke mare felaibo. Saradin kojja kojja, emne koi are pola. Poddo? Rupchandra kojja gore are pola loge. Accha. Te Poddo koise are, iya khali amar loge kojja kojja. রাগ হইছে বাবার উপরে? বাবার উপরে রাগ হইছে আর কি। মারামারি করছি আমি। রাগ হইয়া এরপরে? পোলায়ও খাইছে, বাবায়ও খাইছে, জানি না। আপনি শুধু দেখছেন মানে তারা ঝগড়া করতে, আপনি আর কিচ্ছু দেখছেন না? ঝগড়া করে মারপিট হইছে তো দুইজনে, দুইজনে একবার। বাইরে? পোলায়ও বাবায়ও পোলারে মারছে, তো এই পোলায়ও বাবারে মারছে। মানে বাবার ছেলে? থিলি আনি পড়ে গেছে আর মাটিতে। ও। এরপর পদ্ম? আমি দেখছি ঘুষি মারে দেখি, আর কিছু দেখিনি। পদ্ম বাড়িতে আইছে কখন? পদ্ম তো এমনি বাড়ি আসে। রাত্রেবেলা কখন আইছে তারা? এই সন্ধ্যাবেলা বাংলা বাজার, ওই ইয়ানে কিতা জানি বাংলা বাজার গেছে গোবিন্দপাড়া। ওইখান থেকে আইয়াই ঝগড়া হইছে? করে রান্না টান্না করে ঘুমাইছে, খাই যায়, কোনো ঝামেলা নাই। কয়টার সময় হইছে ঝগড়াটি? বাবা কোনান জানি মেলা তেলা খাইয়ারে 2টার সময় বাড়ি আই গতরে সব লাঠি দিয়ে ঘুম ঘাম। মানে কোন সময় এটা ঝগড়াটা কোন সময় শুরু হইছে? 2টার সময়ে। 2টার সময়। রাত 2টা, 2টার দিকে। এখন পদ্ম কই? তো আমি ঘুম নিশা, আমি কিছু কইতে পারি না। হঠাৎ করে নামে চাইছে ঘুষি মারামারি করে এই। এখন আপনার স্বামী কোথায়? স্বামী তো ওই দিদির কিতা জানি বাদ দিতে গেছে। কোন জায়গাতে? ওই বিলোনিয়া। আচ্ছা, মানে আপনার শ্বশুরে আপনার স্বামী মারছে না? তারা দুইজন মারামারি সমান সমান। খালি কজ্জা, খালি কজ্জা, আমি কিছু করতে পারি না। খালি কজ্জা। Police sokpaimani yagulo forensic team no rohorjakha koktwma. Patimungni yagulo buphano bwtharnai bwsla Poddo Tripura no Bilonia sakham nokni romkha police. যা লোকাল ইনফরমেশন, রাত্রে 2টা নাকি ঘটনা ইয়ে হয়েছে। Mangkwtwi khosamani yagulo postmortem ni bagwi Bilonia sakham nogo rohorkha police. Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha chakrani mangkwthwi. Nokthai sanlaimani patimungno twiwi cha sal horo bwslani yagono bupha togwi bwtharjakmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha nukhungni bororokno khobwi amchaini joto lukurok. Bwtharjaknai chakrani mung Monoram Tripura. Bureau Report, Chini Khorang. Cha sal hor diporo orchestra program naiwi nogo kiphilmani lama Diwan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khorokbrwi samung sitra tangnairokni yago choprokjakha bihik tei bwsai. Samung sitra tangnairokni yago romphrenani chaitokjakha bihik. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukuri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Patimung cha sal horo Bishramganj thanani Dewan Bazar lahar kotor amchaio. Cha sal horo Bishramganjni Khengrabari amchaio tongmani orchestra program. Orchestra program tongo hwnwi khwnakheno nogo tei kha bathakya Tiprasa sikla siklirok. Abo hai kheno Khengrabari amchaio luajijak orchestra program nainani thangmani Bishramganj Dewan Bazar amchaini Ranjit Debbarma tei bini logisong. Aboni yagulo cha sal hor diponi damsa tei soti thamchi jorao orchestra program nai nogo kiphilmani lama Dewan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khungsa malkhung bai pheraui bwtharnani chaitokjakha borok. Borokno pheraui manya wngwi haino hai kiphilwi phaiwi borokno riphirikha o khorokbrwi samung sitra tangnairok. Borok bai riphirikjagwi bwsai kharwi manphano samung sitra tangnairokni yago manjakha bini bihik. Aboni yagulo bihikno romphrenani chaitokha o samung sitra khlainairok. Paithago bihikno romphrena naimani nugwi haino hai swkangwi phaikha bwsai. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Olo ang ama song ringkha no, ringwi paiwi ang bachakha, sichakha, sichai paiwi main road do no ama songno ringwi thangkha, twrwk twrwk khe thangwi paiwi ang iko main road o haino hai lengwi tongwi phikha kwlaiwi. A nokno je kasuma jaga ba buma jaga, abo norok bai bwswk chal nok bai? Gana no, chini nok bai bisi chalya. Main road bai gana no chwng. Police rok no sa saka? Police rok no to saka, miya no police rok phaijak. Nogo to phaikha? Nogo to phaiya, hospital o ta. Hospital o thangkha? Tini hospital thangwi, eko tini phaidi hinwi sai rok phiro police rok. Hinkhe chwng tini thangphinai hospital o. O gari number rok mada man kansuk rokni gari number? Gari number to maliya chwng. Kirimani bai kharlaikha kwnwino. Tana se naio hwnkhe bo chwngno. Hwnkhe tabuk nini naimung le tamo bo bahai? Ani naimung hwnkhe tabuk lukurokno tamo sanai, omo hai main road lama gana chini borok bahai khe tongnai, aswk wansa rok bai se satok pitok khaijago hwnkhe. Omo hai uram uram gothona rogo de, main road rogo borok laisu kang khe omo hai rok. Wngo. Jekono gothona. Wngo. Tamo bo bahai gothona rok bisi bak nukjak? Gothona omo hai, omo haini bisi bak nukjago gothona hwnkhe to. Saichung kwnwi lama o himaya. Kwnwi lama o himaya. Himmanani onek phati phata nango. Mane kwnwi himnani chunche risk bejal. Bung tamo nini? Ani bumung Ranjit Debbarma. Para? Para Don Bosco. Don Bosco Dewan Bazar da? Abo Dewan Bazar. Patimungni yagulo horono Bishramganj sakham nogo twlangwi thangkha borokni kamini lukurok. Koktwma mankheno Bishramganj thanao thangwi sogwikha police. Miya horni just 2:30 o tamo wngkha gothona, ang swtwi nogo hapdrabo. Ang bo nogo habo, ani bwsarok bo phainai, o hamjwk ta phainai, bo ama hama chirikhok phaikha, nokha phai kwlai phaikha. Hwnkhe langkha borok, twi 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 kunai. Hwnkhe tamo hwn swngwi male, phe phe, lengjak swngkhe ba. Hwnkhe ba, chwng nong se wansarok bai tanjagwi tongkha hwnkhe ba. Mara ma khachi laikha chirikhok laiwi. Hwnkhe ang bo thangkha yang twi chirigwi, bo bo thangkha yang twi chirigwi, hai wngwi se. Mono mui mansukha ba biyang biyang hinwi naisukha rwkha, aphuru se omo bolong bising twi tei sakha mai bising twi ongkhor phaio. Hwnkhe aboni pore tamo wngkha, yang yang gari maya doctor twlangna ano thwisa sa rw. Hwnkhe ba kono mote lama o bukhukni aswk rwnai gari maliya, fire service no phone khlainai. Hwnkhe fire service phaikha, fire service rok twlangwi se hospital o ma twlang sio. Thana rogo kono case rok, FIR rok kha khlai de? Ka thana, thana to FIR khai ko, tini se thana o FIR khaina. Miya hoto khailiya. Tobo thana chwng thangwi nai khe aro hospital thangwi. Biyangni phai hino o gari je? O gari phai khe Udaipur ni phai. Udaipur ni phai hino. Je bono phera nai kha, pheri maliya, borok yak romwi side kati kha, side kati kha borok tamo kha, a bridge sa kakha phu, a kuchuk sa bo. Aro nisa, aro se, aro kasuk wngkha, gari nongkhorwi nai. Bongno romkha, romkha hwnkhe bo hamjwkno mo, twinai akhar bo hwnkhe borok bo supply tongmani abtwi khlainai. Ongkhor phaikha hwnkhe ba, moro hwnkhe ba, bang kaphra bai bang bukung bai kha, yang aro khe kuchuk khai maliya, yang kheto phaikha hwnkhe ba, o hamjwkno hwnkhe ba, katwi hwnkhe mai bising twi, bokha ba aro borok bai phara phara hwnkhe tanjakha tako. Aro bulaikha, tok toklaikha. Jaga ta phang phunukmani aro thwi bai yakho hor bai. Hwnkhe tabuk tamo sanai je hapang haste hapangno nongni o je sep kwrwi wngmani, o lama twi masa mangni himwi simani wngwi tongmani, abono twi tamo sanai? Hwnkhe ani chwng naio chini i Itbata hoite jang Dewan Bazar jora twi chwng tabuk chwng kisa TSR phano police camp phano chwng naio. Hor sal. Chwng horni 7ta khe se nokni ongkhorni osubida. Sanja jora dogan masa manwi phaibo, cycle chalok phaibo, pheri kwlangjago. Kaisa kwnwi himwi thangkha bo, pheri kwlangjago hwnkhe chwng tei tamo khaini tongo oro. Jaboni ang thano oro tabuk kisa omoni bagwi chwng chesta nana bagwi. Je tanjaknai bekti nini tamo kwlai? Bo ani bwsa. Bung tamo? Ranjit Debbarma. Nini khe? Ani Somboram Debbarma. Nini bini babu, bupha? Para hwnkhe tamo kwlai? Chini mokol Dewan Bazar khe. Acha. Manwi tam tam twlang. Manwi twlangkha bo boni hamjwkrokni mobile kabai, hwnkhe rang bag, hwnkhe totan chain. Totan chain talangkha. Cha sal hor diporni o patimung haino hai Tiprasa siklarokno mokolo yasi suri phunugwi rwkha. Hopung hopung orchestra program khlaimani eba orchestra program o thangwi rang puisa kochokmani logi logi bobo hai hai khe dal bidal jwngjalo kwlai Tiprasa siklarok. Abono kaham khe saimanani nangnai chwng Tiprasa sikla siklirok. Bishramganj ni simi Ashokni kokthum chini khorang. Haino hai nukhung khajak khoroksa chwla bai romphrejakha, 21 umorni khoroksa sikli. Romphrejakmani talsnini yagulo pregnant wngkha sikli. Nokni borokno sakhe bwtharwi khibinani sikli sokrok khlaimani bagwi aswk sal bukhuk phiyokliya romphrejaknai sikli. Paithago cha sal horo siklino romphrenai Dulal Miyani mungwi Radha Kishorpur thanao khlaijakha FIR. Patimung Udaipur Gokul Nogorni Robidas Colony amchaio. Khoroksa nukhung khajak chwla bai romphrejagwi 21 umorni khoroksa sikli bwrwi pregnant wngmani patimungo tungphla laijak Udaipurni Robidas Colony amchai. Nokni borokrokno sakhe bwtharwi khibinani sikri sokrok khlaimani bagwi aswk sal bukhuk phiyokya tongmani romphrejaknai sikli. Phiyaba paithago twrwk twrwk sakni nukmani swlaijakmani bai sawi mankha nukhungni bororok. Paithago cha sal horo Radhakishorpur thanao romphrenai chwlani mungwi FIR khlaikha nukhungni bororok. Patimungni yagulo kharjak siklino romphrenai Dulal Miya. Koktwmao saimanjakha, laithangnai talsini swkango Udaipur Gokul Nogorni Robidas Colony amchaini bwsa bwtwi gwnang Dulal Miya mungwi khoroksa chwla kamini khoroksa siklino nogo kebo kwrwi sini romphrenmani koktwma. Romphrenmani yagulo nokni bororokno saka hinkhe bwtharwi khibijaknai hwnwi damrokmani koksilchamung. Paithago romphrejakmani talsinini yagulo pregnant wngkha sikli. Aboni yagulo se sawi mano nokni bororok. Paithago cha sal horo Radhakishorpur thanao romphrenai chwlani mungwi FIR khlaikha nokni bororok. ঘটনা হয়েছে, আমাদের এলাকার রবিদাস কলোনি একটা মেয়ে ঘরের ভিতরে যে এসিরা, এই একটা ছেলে যে এসিরা জোরপূর্বক, 7 মাস আগে জোরপূর্বক যে করে যে ধর্ষণ করছে, ধর্ষণ করে সে কইছে, যদি তার এই ঘটনাটা কেউর কাছে কয়, বাড়ি ঘর পুড়িয়ে দিব, আগুন লাগাই দিব, এরকমভাবে হুমকি দিছে। হুমকি দেওয়ার পরে মেয়েটা আর কেউর কাছে জানাইছে না। না জানিয়ে প্রায় 7 মাস অতিবাহিত হয়ে গেছে। গতকালকে আমরা এলাকাবাসী সবাই জানতে পারছি যে মেয়েটা 7 মাসের গর্ভ। এর কথা শুনে যে আমরা তার বাড়িতে গেছিলাম, জানতে যাওয়ার পরে তার বোন জামাই যে এসিরা এলাকাবাসীর উল্টা দাও লাঠি দিয়ে হুমকি দিছে, যদি কিছু কয় এলাকাবাসীরও পিটবো মারবো, যে যে এসে আর তার প্রতিবাদ করে তার খোঁজ খবর নিতে যায় তার বিরুদ্ধে তারা পদক্ষেপ নেবে। এই কথার পরে কালকে আমরা গেছি গিয়া আমাদের এলাকার বাসীর কাছে, তারা কইছে মেয়েটারে আজকা 24 ঘন্টা পরে তারা বিয়ে করাই নিব। এই কথা পরে 24 ঘন্টা অতিবাহিত হয়ে গেছে, তারা বিয়ে শাদী কিছু করছে না, তারা উল্টা দিয়ে হুমকি দিতেছে। কারো কাছে যদি এসব ব্যাপারে যায় কথাবার্তা কয় আর এলাকাবাসী যদি এই ব্যাপারে মুখ খোলে, তাহলে এলাকাবাসীরও তারা উল্টাপাল্টাভাবে বকাবাধ্য করছে, দাও লাঠি লিয়ে দৌড়াদৌড়ি করছে। জানানোর পরে আজকে আমরা চিন্তাধারা করলাম যে ঠিক আছে, তারা এই ব্যাপারটা আমরা আইনগতভাবে প্রশাসনের কাছে হস্তক্ষেপ করি। এই মনোভাব নিয়ে এসে আমরা প্রশাসনের কাছে আজকে একটা অ্যাপ্লিকেশন দায়ের করছি। আর তারা প্রশাসনের ফোন করলাম, আর কি পিএস এর ফোন করছে, ফোন করে এসে তারা সামনে এনে দিয়ে দিছে। যে ছেলেটা এমন কাজ করেছে, ওই ছেলেটার নাম কি? এই ছেলেটার নাম হচ্ছে দুলাল মিয়া। বাড়ি কই? বাড়ি হইছে এই কলোনি, আর এক কলোনির মধ্যে রবিদাস কলোনি তার বাড়ি। উনি কি করে? উনি পেশাগত রাবার কাজ, রাবার কাজ টেপারিং করে। যে লোকটা হুমকি দিয়েছে, ওই লোকটার নাম কি? ওই লোকটার নাম হইছে, হুমকি দিয়েছে চারি পাঁচজনে মিলে। একজন হইছে তালন মিয়া, তার বোন জামাই, একজন হইছে তালন মিয়া, আর একজন হইছে ফুতুল বিবি, আর হইছে ওহিদ মিয়া, আর হইছে দুলাল মিয়া। তারা চারজনে মিলে হুমকি দিছে, তারা বাড়িঘর জ্বালাইয়া ফুইরা এলাকাতে ইয়া করে দিব। আর যারা জিগাইতে গেছে, তারা দাও লাঠি দিয়ে দৌড়ানি দিছে, আর কয়েকজনের উপরে আঘাতও করছে তারা। যে এই কাজটা করেছে, তার নাম দুলাল মিয়া? তার নাম হচ্ছে দুলাল মিয়া। এখন আপনারা কি চান? এখন আমরা চাই, প্রশাসনের কাছে আমরা সুষ্ঠুভাবে তদন্ত করে তারা যাতে প্রশাসনিকভাবে সুষ্ঠু বিচার চাই আমরা এলাকার। পুলিশ কি দুলাল মিয়াকে পেয়েছে? না, পুলিশ এরপরে আমরা ফোন করার পরে তারা পুলিশ আইসে, আইসে তার বাড়িতে গেছে, তে পালাইয়া ভাগিয়া গেছে, এলাকা থেকে ভাগিয়া গেছে। এখন প্রশাসন তারে আর পাইছে না। Kok silchamung manmani yagulo koktwi sal phungo siklino romphrenai Dulal Miyano romkha Radhakishorpur thanani police. Bini sakao under section 376 clause 2, clause N oblique 506 IPC kerongo khlaijakha kok silchamung. গতকাল রাতে পূর্ব গোকুলপুরের একজন মহিলা, 21 বর্ষীয় মহিলা আমাদের কাছে একটি কমপ্লেন করে। সেই কমপ্লেন মূলে আমাদের পিএস একটি কেস রেজিস্টার হয়, যার number 72/21, 376 and 506 IPC। মামলাটি হওয়ার পর আমরা পূর্ব গোকুলপুরে যাই এবং সেখানে গিয়ে ঘটনা তদন্ত চালাই এবং ঘটনা তদন্তের পর দেখা যায় যে মহিলা 7 মাসের গর্ভবতী এবং তাদেরই এলাকার একজন পুরুষ ওনার সঙ্গে ঘটনা করেছে, যাহার নাম দুলাল মিয়া, পিতা শফিক মিয়া। তারপর এই ঘটনা মূলে আমরা তদন্ত করতে করতে আজ সকালে অভিযুক্ত ব্যক্তি দুলাল মিয়াকে গ্রেপ্তার করা হয়েছে এবং এখন তাকে কোর্টে পেশ করা হয়েছে। Koktwi salo siklino romphrenai Dulal Miyano Udaipur bwkhakste dorbar nogo tisakha Radhakishorpur thanani police. Phiyaba khoroksa nukhung khajak chwla bai romphrajagwi 21 umorni khoroksa sikli bwrwi pregnant wngmani patimungo tungphla laijak Udaipurni Robidas Colony amchai. Udaipurni simi Rajibni kokthum chini khorang. Bisi kolokma jora romwi buini sakao songchajakna tongmani uansukmung, 25 romwi jumlani politics khlaikha yaksi hapang. Phiyaba tabuk swlaijakha uansukmung, sak baithang borom rwjakmungni uansukmung bai samung khlaiwi tongo joto self help motharok. Koktwi salo Field Dog Teacher Cooperative Week pandao kok sana thangwi obo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Bisi brumno haste tei ha kotor beremo khlaijago Cooperative Week panda. Bisi brum brumni hai khe taklaibo koktwi salni simi hati barsa romwi khlaijaknai Cooperative Week. Delhi ni Cooperative Week pandao chengsawi rikha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Abo hai kheno hasteni Cooperation berekni saktharmung bai Rajakhor Agulini Rabindra Bhavan Hall nogo luajijak Cooperative Week pandano chengsawi rikha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. A salni Cooperative Week pandao montri okrano karwibo manjakha Cooperation berekni montri Ramprasad Pal, Poschim Jila Porishod ni achukphang Antra Deb Sarkarno khobwi hapangni kubun ojamarok. Pandao kok sana thangwi hasteni montri okra Biplab Kumar Deb sakha, bororokni thangsung baniya khlaimungni bisingtwi swkangmungni kwlai lama choli khlaikhe haste hapang. Cooperative Bank ni kaisini thaini bisingtwi naharwi mannai loan, bisi kolokma jora romwi buini sakao songchajakni tongmani uansukmung, bisini chiba romwi jumlani politics khlaikhe yaksi hapang. Phiyaba tabuk swlaijakha uansukmung, sak baithang borom rwjakmungni uansukmung bai samung khlaiwi tongo joto self help motharok. Swkango self help group rokni investment tei loan ni capacity tongmani 100 crore. Phiyaba tabukni hapang corona bemarni obo hai chacharara jora laimani yagulo bo self help group no investment tei loan ni bagwi 700 crore rang rwnai hwnwi. আমি is of doing business এনেছি ত্রিপুরাতে, is of living এনেছি। তার মানে কি? জীবনমান উন্নয়নের জন্য সহজতর সরল ব্যবস্থা। আর is of doing business, বিজনেসের মান উন্নয়নের জন্য সরলতম ব্যবস্থা। যেমন আজকে এখানে দেখলেন আপনাদের সামনে যে কোঅপারেটিভ ব্যাংক থেকে অনলাইনের মাধ্যমে 70টি জায়গা থেকে যে আপনি পয়সা নিজের অ্যাকাউন্ট থেকে গ্রহণ করতে পারবেন। এইমাত্র দেখালেন আপনাদের সামনে। সেটা কি? Is of doing বিজনেসের অংশ। এই সরকার আসার পর অনেক জায়গায় পুরনো সরকার থাকাকালীন ইচ্ছে করে লেবার ডিপার্টমেন্টে, ইন্ডাস্ট্রি ডিপার্টমেন্টে, কোঅপারেটিভ ডিপার্টমেন্টে, ওবিসি ওয়েলফেয়ারে, মাইনরিটি ওয়েলফেয়ারে, ট্রাইবাল ওয়েলফেয়ারে, সব জায়গায় ত্রুটি রেখে, মানে সমস্যা তৈরি করে রাখা, যাতে মানুষ হয়রান হয়। আর হয়রান হলেই নেতা নেত্রী তাদের কাছে যাবে, তো তাদেরকে নিজের মতো চালনা করা, সংকীর্ণ মানসিকতা। আর তার থেকে বেরোনোর জন্য এই সরকার ক্রমাগত কাজ করছে। আর সেই ডিফারেন্সগুলি দেখা যায়, সেই ডিফারেন্সগুলি দেখা যায়। যেমন 2020-তে যে সমবায় সমিতি ছিল, 2020-তে এখানেই আমি এসেছিলাম, তখন কত ছিল? 1258টি সমবায় সমিতি ছিল। এখন কতটি হয়েছে? 1404টি। এক বছরে কতটা বেড়েছে? 146টি। সে প্রমাণ করে গ্রোথ। 2910টি বিভিন্ন পেশাভিত্তিক সমবায় সমিতি, তার মধ্যে 1404টি, এই সবগুলো এই সরকার আসার পরে হয়েছে। সময় কতটা? আজকের দিনে যদি ধরি, 3 বছর 8 মাস 5 দিন বা 6 দিন হচ্ছে। আগে পুরনো সরকার থাকাকালীন কতটা হয়েছিল? 1506টি। কত বছরে? 25 বছরে। তার আগেও 10 বছর, 35 বছরে 1506টি, আর 3.5 বছরে, প্রায় 3 বছর 8 মাসে 1404টি। এবার চিন্তা করুন, এই সরকারের স্বনির্ভর মানসিকতার যে রূপ আর পুরনো সরকারের স্বনির্ভর মানসিকতার রূপ, দুইয়ের মধ্যে অন্তর। বন্ধুরা, আমি বারবারই বিভিন্ন কোঅপারেটিভ সোসাইটিগুলিকে বলি, যে ত্রিপুরাতে আলাদা আলাদা বিজনেস সোর্স তৈরি করা। ঠিক আছে, এই সরকার এসে তো এই পর্যন্ত কেসিসি লোনের বিষয়ে বলছিল, কেসিসি লোন দিয়েছে 34,609টি কিষাণ ক্রেডিট কার্ড প্রদানের মাধ্যমে 48 কোটি 45 লক্ষ টাকা ঋণ প্রদান করা হয়েছে। আর জেএলজি যে গ্রুপ আছে 4462, তাকে 22,310 জন মহিলা সুবিধাভোগীকে ঋণ দিয়ে আর্থিক সাহায্য করা হয়েছে। A salni Cooperative Week pandao montri okrano karibo manjakha Cooperation Bedekni montri Ramprasad Pal, Poschim Jila Porishod ni achukphang Andro Deb Sarkar no khobwi haphangni kubun ojamarok. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum Chini Khorang. Koktwi salphungo sak sakni nokni tukumani nogo bisi 14 umorni khoroksa sikli bwrwini khachijak mangkwthwi manmani patimungo kwbangma chalaikha amchai joto lukurok. Thwinai siklini mung Joysri Das. Hamjakma chwla bai kok banglaimani bagwino thwikana o sikli hwnwi khakao amchaini lukurok. Patimung koktwi salphungo Teliamura thanani Gorongatila amchaio. Koktwi salphungo Teliamura thanani Gorongatila amchaio sak sakni nokni tukumani nogono khachijak mankha bisi 14 umorni khoroksa sikli bwrwini mangkwthwi. Paithago nukhungni bororok nogo phaimani yagulo nugwi mankha bini mangkwthwi. Nuk phaimani logi logino Teliamura sakham nogo twlangwi thangkha bono nukhungni bororok. Phiyaba thwikha hwnwi sakha bono sakham nokni sak nainairok. Koktwma mankheno amchai thangwi sogwikha Teliamura thanani police. Thwinai siklini mung Joysri Das. Hamjakma chwla bai kok banglaimani bagwino thwikhana o sikli hwnwi khakao amchaini lukurok. কোথায় গেছে? কি কারণে ফাঁসি দিয়েছে? এটা তো আর আমরা বুঝলাম না। ঘরে ঝগড়াঝাটি হলো না, কিচ্ছু হয়েছে না। কিছু কইছে টইছে? না, কেউ তো কিচ্ছু কইছে না। কাপড় দিতে আছে, কাপড় তো মেলতে আছে। কোন জায়গায় লাগাইছে? সামনের বাড়ি। নাম কি? জয়শ্রী দাস। বাড়ি কোথায়? গরঙ্গাটিলা। আপনার কি হয়? নাতিন। বড় ছেলের বড় নাতিন। একজনই নাতিন। একটা ছেলে, একটা মেয়ে। Police ni khakamung saichung saichung no thwikana o sikli hwnwi. Phiyaba postmortem report phaimani yagulo se sawi mannai soi kubui patimung tamo hwnwi sakha Teliamura thanani police. Teliamura থানায় খবর গেছে যে একজন মেয়ে ব্রট ডেড আনা হয়েছে তেলিয়ামুড়া থানাতে। খবর মোতাবেক আমরা হসপিটালে আইছি, আইয়া দেখছি জয়শ্রী দাস নামে একটা মেয়ে, মেয়ের মৃতদেহ হসপিটালে আছে। এর বাবা মারে জিজ্ঞেস করে জানা গেছে মেয়েটা ফাঁসিতে আত্মহত্যা করছে। ওই ময়নাতদন্ত হবে তেলিয়ামুড়া হসপিটালে। এখন ময়নাতদন্তের জন্য হসপিটাল মর্গে রাখা হয়েছে মৃতদেহ। Postmortem paimani yagulo nukhungni bororokni yago yapharwi rwjakha siklini mangkwthwi. Phiyaba sak sakni tukumani nogo khoroksa sikli bwrwini khachijak mangkwthwi manmani patimungo uanama tei kwmangmao kwlaikha amchaini joto lukurok. Teliamurani simi Hironmoini kokthum Chini Khorang. Tabuk kisa lenglamani jora teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma tubui phai tongo lenglamani yagulo. लेके चलो सोच नहीं, अभी शुरुआत करो, होगा कल सही। देख भाई, एक फाइट, एक राय दूंगा, चल वही। पल में ही जी ले कल नहीं, सपने पुकारे, चल वही। एक नई रोशनी से रूबरू होना है, आंखों में जो सपने हैं उसको पूरा करना है। शुरुआत यहाँ से हो तो मंजिलें ना दूर है, यहाँ पे दिन बिताना मानो बेस्ट डेज कहलाता है। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाइज होके हम नाज़िर हैं। इक्फाई हमारा आशियां है, इक्फाइज होके हम नाज़िर हैं। ICFAI University, Tripura. Lenglamani yagulo haino hai lamsogo chini Kokborok koktwmao. Haino hai phaidi nailai phirano tinini koktwma bokhorokrok. Jora kolokma andaro tongmani yagulo pohor phai sokphai khe aboni chwngmung jotoni slai kwbang wngo. Ha kotor tei haste habang thansa khe samung khlaimani sep manmani jorani simi o pohor teibo kwchwng wngwi phaikha. Double engine habang phan thonwi khlaiwi tongo hasteni swkangmung. Koktwi salo virtual video conference ni bisingtwi Pradhan Mantri Awas Yojana Gramin scheme o nok tangnani bagwi 1,47,805 lukurokni account o direct rang rohormani pandao kok sana thangwi o kokrok sakha ha kotorni montri bokhorok Narendra Modi. Nok kaisa sanlaimani patimungno twiwi nok kaisano kok banglaimani bai bwslani yagono togwi bwtharjakha bupha. Bwtharjaknai chakrani mung Monoram Tripura. Koktwi salphungo nok ganani kaisa bolongo thwi chacha rwrw khe bini mang kwthwino kwlaijak mankha kamini lukurok. Patimungni yagulo buphano bwtharnai bwsla Poddo Tripurano romkha police. Patimung 4 sal horo Belonia thanani Risomukh blockni Nohini Nogor ADC village amchaio. 4 sal hor diporo orchestra program naiwi nogo kiphilmani lama Diwan Bazar laharo Udaipur bwkhakni phainai khorokbrwi samung sitra tangnairokni yago choprokjakha bihik tei bwsai. Samung sitra tangnairokni yago romphrenani chaitokjakha bihik. Bihikno romphrejakmani kati rwnani thangwi kukuri bai tanjakha bwsai Ranjit Debbarma. Paithago borokno butok khlaimani logi logi totrani rangchakni chain, yakni rang puisa tei mobile phone rok twlangwi thangkha samung sitra khlainairok. Haino hai nukhung khajak khoroksa chwla bai romphrejakha 21 umorni khoroksa sikli. Romphrejakmani tal 7ni yagulo pregnant wngkha sikli. Nokni borokno sakhe bwtharwi khibinani sikli sokro khlaimani bagwi aswk sal bukhuk phiyokliya romphrejaknai sikli. Paithago 4 sal horo siklino romphrenai Dulal Miyani mungwi Radhakishorpur thanao khlaijakha FIR. Patimung Udaipur Gokul Nogorni Robidas Colony amchaio. Bisi kolokma jora romwi buini sakao songchajakna tongmani uansukmung, 25 romwi jumlani politics khlaikha yaksi hapang. Phiyaba tabuk swlaijakha uansukmung, sak baithang borom rwjakmungni uansukmung bai samung khlaiwi tongo joto self help motharok. Koktwi salo Field of Teacher Cooperative Week pandao kok sana thangwi obo haino kok sakha hasteni montri okra Biplab Kumar Deb. Koktwi salphungo sak sakni nokni tukumani nogo 24 umorni khoroksa sikli bwrwini khachijak mangkwthwi manmani patimungo kwbangma chalaikha amchai joto lukurok. Thwinai siklini mung Joysri Das. Hamjakma chwla bai kok banglaimani bagwino thwikana o sikli hwnwi khakao amchaini lukurok. Patimung koktwi salphungo Teliamura thanani Gorangatila amchaio. Tabuk koktwma sukrubwi. Koktwi Koktwma thumani logi logi dalbidal luku ham samung khlaimungo yak rwkha dalbidal photo media bedego samung khlainai Tiprasarokni kaisa susuru kokthum motha Tiprasa Photo Media Association adongrok. Obo hai kheno koktwi salo Khumpui Academy Girls Hostel Compound tei Khumulwng Baptist Church simalwng thai sap sutra khlaikha Tiprasa Photo Media Association adongrok. Koktwma thumwi lukurokni bwskango tubumani samung simino kokthum bedego samung khlainai adongrokni samung khopjakya. Koktwma thumani logi logi dalbidal luku ham samung khlaimungbo koktwma thumnairokni kaisa kotor samung. O kok bothomano bwskango tonwino dalbidal luku ham samung khlaimungo yak rwkha dalbidal photo media bedego samung khlainai Tiprasarokni kaisa susuru kokthum motha Tiprasa Photo Media Association adongrok. O naharmungono koktwi salo Khumpui Academy Girls Hostel Compound tei Khumulwng Baptist Church ni simalwng thai sap sutra khlaikha Tiprasa Photo Media Association adongrok. Manjakha mothani achukphang BK Tripura, tangphang Omoilo Debbarma, mothani samung chariphang adong Morning Debbarma tei rangphang Jitu Debbarmano khobwi mothani kubun adongrok. Bwskangni salobo obo hai teibo dalbidal luku ham samungo yak rwnai TPMA motha hwnwi kok rwkha mothani ojamarok. Belai kheno hambai, puila khakchangma hambai maya phoro. Chini Tiprasarok chwngno belai kheno hamjakmani bagwi chwng, norok chini bwskango poster nugwi tongo, TPMA hwnwi, Tiprasa Photo Media Association. Tiprasarok chwngno belai kheno hamjakmani bagwino chwng tini o association no chwng swnamwi mano. Hwnkhe Tiprasarok chwngno aswk hamjakmani bagwino tini association khabaimani yagulo tinino chwng chini samung tang bwtangni bisingtwi puila Swachh Bharat hwnwi hwno Hindi bai, chwng chini tini samung tanglai mankha. Chwng puila swkangno uansukwi nakha, chini Khumpui Academy Hostel chwrairok tongmani tongkhor jaga ni thai ba thampui yoksa koksa rok belai kheno mar wng tong anw. Aboni bagwi borokno aroni simi teibo kati rwnani bagwi chini association ni simi chwng chaitok kha. Bolong rok hoklaiwi jeswk man sak jora chwng katirwi de malaino hwnwi chwng tini bolong hoklaimani chini TP Photo Media Association ni simin. Belai khe hambai, tini 14 tarik salmari, chwng tabuk oro bachajak Khumpui school ni girl hostel bising compound no. Chwng tini Tiprasa Photo Media Association ni bwkhaktwi chini tang bwtang abo naharjaka tini oro Khumpui school ni girl hostel ni compound bisingo chwng chini TPMA ni wngwi kaisa saphai obhijan. Hwnkhe o compound no chwng phai nukphaikha kwbangma bolong wngwi tongbaikha yang rogo, compound bising rogo aborokno chwng hoklaikha. Abo hai khe chini samung bwtang obono yagulo chwng teisa Khumulwng Baptist Church ni simalwng ayang rangkeng gana o chwng thangnai. Obo oro paikha tabuk chwng. Chini TPMA ni naharmung kai chwng chini society o, chini somaj o TPMA rok awareness khaio je society o omo hai khe kwbangma samung humung khlaijakya rokno chwngno khlainani jora bo rwo Tiprasa Media Photo Media Association ni bwkhaktwi tai lukurok chwngno chubao. Boni bagwi belai khe lukurokno hambai ma rwo, tamni hwnkhe chwng Tiprasarok media hwnwi samung tangwi phaimani buini bosongni hai tabukbo aswk kwrak wngya kho, babo balokya kho. Hai phano chwng dukho kosto joto, tamo hwnna kebengmungno katiwi ba kahogwi chwng tabuk aswk jora sokphaikha. Boni bagwino chini naharmung hwnkhe abono chwng chini mane dophao, chini society o chwng bahai khe mane samung kahamno chwng bwskango agugwi phunugwi society no bahai khe kwrak khlai man. Obono chini naharmung chwng je as a photo journalist mothani wngwi chwng abo hai rok awareness khlai tongo. Hambai. Chwng tini Photo Media Association ni wngwi luku hamkraini samung khailai tonglaio. Chwng puila o samung khailaikha Khumpui Academy ni bwrwirokni hostel o. Aro khlaimani yagulo chwng tabuk o jaga Khumulwng Baptist Church ni simalwng o jaga khlailai tonglaio. Tei hambai rwna muchungo chini Photo Media Association ni joto adongrokno, borok tini oro phai jotono chwngno chuba phaikha. Hwnkhe tei hambai rwna muchungo TEA, Tripura Employee Association, borokbo chwngno chini oro samung tangphini lengano, hwnkhe twirok nangano, chanani kisa chwngno chubakha. Hwnkhe amtwi kheno chwng chini o mothani bisingtwi phainai salo teibo kaham kaham luku hamkraini samung khlainai. Abono ta norokbo chwngno logi ridi, nong logino chini phan wngnai. Hambai. Aro sathai kwlaio lai thangnai 2nd October salmario Khumulwngni IS Conference Hall nogo khoroknwi chiba adongrokno twiwi khajakmani Tiprasa Photo Media Association motha. Bwskangni salo o motha kokthum bedego samung khlainai joto Tiprasarokni manthai sokthai tei dalbidal jwngjal tei kebengmungno twiwi samung khlaiwi thangnai hwnwi khatungo hasteni joto lukurok. Jiraniani simi Probini kokthum chini khorang. Holiday ni salo watwino uklugo tonwi municipal chongmarini pirmungo bangkundri sip rwkha BJP bodol. Kokti salo AMC ni ward number 20 achukthaio BJP bodolni batainai Ratna Dottoni pirmungo nogo nogo thangkha ha kotorni montri Protima Bhumik. Logio mondol achukphangno twiwi chongmarini pirmungo ongkhorkha ward number 40 ni batainai Snigdha Das. Abo hai kheno bodolni adongrokno twiwi nogo nogo chongmarini pirmungo ongkhorkha ward number 40 ni batainai Sompa Sarkar. 14 November Sunday ni bagwi sal megla tei watwino mechenwi municipal chongmarini pirmungo bangkundri sip rwkha BJP bodol. Phainai 25th November naharjaknai municipal chongmarini vote yaphao kwrwikha aswk jora. Aboni bagwi chongmarini pirmungo sapung hopung habo ongkhorjak thwngkwrwng bodolni adongrok. Kokti salo AMC ni ward number 20 achukthaio BJP bodolni batainai Ratna Dottoni pirmungo nogo nogo thangkha ha kotorni montri Protima Bhumik. Agartala Municipal Corporation ni ward number 20 achukthaini batainai Ratna Dotto. Aboni slai swkangbo o ward ni kwplai wngjak, taklaibo AMC ni joto achukthaio kwplai wngnai BJP bodolni batainairok hwnwi sakha ha kotorni montri Protima Bhumik. পৌর পরিষদের এবং পৌর নিগম, নগর পঞ্চায়েতের যে কটাই নির্বাচন হচ্ছে, সব জায়গায় একটাই আমাদের এজেন্ডা, ডেভেলপমেন্ট। এই আগরতলা পৌর নিগমকে যারা স্মার্ট সিটি আমাদের মাননীয় প্রধানমন্ত্রীজি দিয়েছেন আমাদেরকে, সেটাকে প্রকৃতপক্ষে যেটা স্মার্ট সিটি বলা হয়, সেটাকে ড্রেনেজ সিস্টেম, জল নিকাশি ব্যবস্থা, রাস্তাঘাট থেকে লাইটের ব্যবস্থা, বিউটিফিকেশন সব কিছু করার জন্য। এবং এই অঞ্চলে 20 নম্বর ওয়ার্ডের রত্না দত্ত মহোদয় আরও দুবার উনি জয়ী হয়েছেন এবং দুবার যদিও ওনার সরকার ছিল না, কিন্তু উনি ওনার সাধ্যমতো যতটুকু করার মানুষের পাশে উনি দাঁড়িয়েছেন এবং এটা সবাই জানে। তাই এই বছর তো ওনার সরকার আসবে, তাহলে ওই বছর আরও উনি বেশি কাজ করতে পারবেন। তো যে ড্রেনেজের ব্যবস্থা বললাম, জল নিকাশি ব্যবস্থা, রাস্তাঘাট থেকে শুরু করে পাড়ার গলি রাস্তা থেকে শুরু করে সব কিছু, যেটা পুকুর যেটা রয়েছে, সবগুলিকে বিউটিফিকেশনের মাধ্যমে এবং আমাদের আলোর ব্যবস্থা, যেটা বিদ্যুতীকরণ, সব কিছু, স্ট্রিট লাইটের ব্যবস্থা, পৌর পরিষদে যেটুকু করার দরকার, সবগুলি উনি আরও সুচারুরূপে এবার করতে পারবেন। তাই প্রভুদের কাছে এসেছি, ওনাদের কাছে আমাদের আশীর্বাদ দিতে এসেছি। ওনারা আশীর্বাদ করেছেন এবং ওনাদের যারা ভক্তরা রয়েছেন, সবাইকে আমরা বিনীতভাবে অনুরোধ করছি রত্না দত্ত মহোদয়কে পদ্মফুল চিহ্নে ভোট দিয়ে বিপুল ভোটে জয়ী করার জন্য। আপনি বিভিন্ন জায়গায় ঘুরছেন রাজ্যের, মানে কিরকম সাড়া পাচ্ছেন? দেখুন, আমরা বিভিন্ন জায়গায় ঘুরছি, যেটা ভারতীয় জনতা পার্টির কার্যকর্তারা উজ্জীবিত এবং তারা 25 তারিখের জন্য অপেক্ষা করছেন। আমরা শতকরা 100টা সিটে আমরা জিতবো, সেই প্রত্যাশা আমাদের রয়েছে। Abo hai kheno a salo logio mondol achukphangno twiwi chongmarini pirmungo ongkhorkha ward number 14 achukthaio BJP bodolni batainai Snigdha Das. Nogo nogo thangwi joto lukurokni hamari sankha ward number 14 achukthaio BJP bodolni batainai Snigdha Das. সাড়া, ভালো সাড়াই পাচ্ছি। কোন কোন জিনিসগুলা মানুষের কাছে তুলে ধরছেন? জলের সমস্যা আছে, পানীয় জলের সমস্যা আছে, ড্রেনের সমস্যা, রাস্তার সমস্যা, স্ট্রিট লাইটগুলোর সমস্যা, ভাতার সমস্যা, টুয়েপের সমস্যা, সবগুলোই সমস্যা আছে। প্রত্যেক বাড়ি থেকে এই অভিযোগ পাচ্ছি। মুষ্টিমেয় কিছু লোক বাদে সবার বাড়িতে এই সমস্যা আছে। এগুলি নিরসনের জন্য, মানে আগামী দিন কি কি পরিকল্পনা থাকবে, তাদেরকে কি আশ্বাস দিচ্ছেন? আমি যথাসাধ্য চেষ্টা করব সব সমস্যাগুলো সমাধানে। জয় নিয়ে কতটুকু আশাবাদী? আমি একদম 100% আশাবাদী। আপনার নাম, কত নম্বর ওয়ার্ড? স্নিগ্ধা দাস দেব, আমি 14 নং ওয়ার্ডের প্রার্থী হয়েছি বিজেপি দল থেকে। Abo hai kheno koktwi salo bodolni adongrokno twiwi nogo nogo chongmarini pirmungo ongkhorkha ward number 14 ni batainai Sompa Sarkar. Aboni slai swkangbo laithangnai bisik ba romwi o ward ni councillor wngwi phaijak ba taklaibo kwbang vote mari bai haino hai kwplai wngphirnai hwnwi khatungjak ward number 14 ni batainai Sompa Sarkar. সবাইকে নমস্কার। আমি ভারতীয় জনতা পার্টির 40 নম্বর ওয়ার্ডের মনোনীত প্রার্থী শম্পা সরকার চৌধুরী। জয় নিয়ে আমি তো 100-এ 100% আশাবাদী। আমি জিতবো, অবশ্যই জিতবো এবং ভালো মার্জিনেই জিতবো। আমি গত 5 বছরও এখানে কাউন্সিলর ছিলাম। আমি ম্যাক্সিমাম কাজই আমার হয়ে গেছে। সার্বিক উন্নয়নটাই আমি প্রথমে করব জিতে। আর আমাদের প্রিয় মুখ্যমন্ত্রী মাননীয় বিপ্লব কুমার দেব যে আগরতলা শহরকে তিলোত্তমা করার যে চিন্তাধারা নিয়েছেন, যে স্বপ্ন দেখেছেন, আমি সেই স্বপ্নকে ফলপ্রসূ করার জন্য সচেষ্ট থাকব। আমার এখানে তো আমি প্রায়, আপনারা জানেন যে 1 বছর যাবতই আমাদের কোনো, আমরা কাউন্সিলে নেই। তারপরও আমি যতটুকু পেরেছি অফিসে ফোন করে করে আমার এলাকাতে মশার ওষুধ দেওয়া হয়েছে। আমার এখানে বেশি একটা প্রবলেম নেই, দাঁড়ায় না। আমার এখানে জল নিষ্কাশনের কোনো সেই ধরনের ড্রেনিং সিস্টেম খুব ভালো, আমার এখানে জল দাঁড়ায় না। আর আমাদের তো রাজ্য সরকার যেই জায়গাতে আগে যখন সিপিএম আমল ছিল তখন জল যখন দাঁড়াতো তা আর নামতো না, কিন্তু এখন জল দাঁড়ালেই 10 মিনিটের মধ্যে নেমে যায়। আমাদের ভারতীয় জনতা পার্টির যে সরকার, এই সরকার নতুন ধরনের প্রযুক্তির মাধ্যমে জলটা তাড়াতাড়ি বেরিয়ে যাওয়ার চিন্তাধারা নিয়েছেন। কীভাবে বেরিয়ে যাচ্ছে শহর, এখন জল দাঁড়ালেও 10-12 মিনিটের মধ্যেই সবটা জল নেমে যাচ্ছে। Rajakhor Agulini simi Pranabni kokthum, Chini Khorang. Koktwi salo hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatiani yaktwi Sabrumni Buratoli amchaio phiyogwi rwjakha TRPC bedek bai swnamjak kuchuk beremni kaisa Integrated Rubber Processing Center ni doglam. Pandao manjakha TRPC South Zone ni Deputy Manager Sumol Mollo khobwi haphangni kubun ojamarok. Koktwi salo Sabrumni Buratoli amchaio phiyogwi rwjakha TRPC bedek bai swnamjak kuchuk beremni kaisa Integrated Rubber Processing Center ni doglam. Kuchuk beremni o Integrated Rubber Processing Center ni doglamno phiyogwi rwkha hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia. Pandao manjakha TRPC South Zone ni Deputy Manager Sumol Molno khobwi haphangni kubun ojamarok. Pandao kok sana thangwi hasteni Tiprasa Hamkrai Montri Mebar Kumar Jamatia sakha, Buratoli amchaio simiya hasteni tei kaisa amchaio bo swnamwi tisajaknai, obo hai Integrated Rubber Processing Center hwnwi. 13 তারিখ নভেম্বর 2021, এই বুড়াটলি এলাকাতে একটা আমরা নতুন পদ্ধতি rubber processing centre খোলা হয়েছে। এই প্রজেক্টটা আমরা টিআরপিসি ডিপার্টমেন্ট তরফ থেকে করা হয়েছে। আমরা আশা রাখবো এই এলাকাতে রাবার চাষি তাদের উপকার হবে, আমাদের রাবার সিড আরও দাম বাড়বে। এই লক্ষ্য নিয়েই আমরা, এই উদ্দেশ্য নিয়েই শুধু বুড়াটলি এলাকা নয়, সারা ত্রিপুরা রাজ্যে আমরা প্রায় সাতটা আটটা সেন্টার খোলার জন্য আমরা চেষ্টা করেছি। আজ পর্যন্ত বোধহয় আমাদের চারটা সেন্টার আমরা অলরেডি খোলা হয়েছে, আরও সাতটা আটটা সেন্টার আমরা খুলব। আমরা জানি আমাদের বিজেপি আইপিএফটি সরকার, এটাই আমরা চেষ্টা করছি যাতে আমাদের চাষি, রাবার চাষিরা আরও ইনকাম হোক। কারণ আমরা জানি আমার rubber seed latex অনেক কম দাম আমরা বিক্রি হয়, সেটাকে আমরা ভ্যালু এডিশন করে আরও সায়েন্টিফিক ওয়ে করে আমরা এটা আরও মার্কেটে, ওয়ার্ল্ড মার্কেটে আমরা যাতে দাম বেশি পাই, এই চেষ্টা আমরা করেছি। আমরা জানি এখন আমাদের রাবার চাষিরা আরও উপকার হবে, খুশি হবে, কারণ আমরা তো আগেতে অনেক দাম কম করে আমরা বিক্রি করতে হয়। এর প্রসেসিং সেন্টার হওয়ার পরে এর পাশাপাশি রাবার চাষি জনগণ আরও খুশি হবে, আরও দাম বাড়বে। যার জন্য আমরা সারা ত্রিপুরা রাজ্য আমাদের through TRPC department তরফ থেকে আমরা এই উদ্যোগটা আমরা নিয়েছি। ধন্যবাদ। Bureau Report, Chini Khorang. Koktwi salo AMC ni ward number 22 achukthaio Tipra Mothani batainai Goldsmith Debbarmani pirmungo nogo nogo thangkha Tipra Mothani adongrok. Nogo nogo thangwi chongmarini pirmung pandao manjakha ADC ni EM Suhel Debbarma tei TWF ni ojamajwk Moniha Debbarma akosong. AMC ni ward number 22 achukthaio Tipra Mothani batainai Goldsmith Debbarma jotoni kwbang vote mari bai kwplai wngnai hwnwi khatungjak TWF ni ojamajwk Moniha Debbarma. Alka joto bodolni batainairokno uklogo tonwi koktwi salo AMC ni ward number 22 achukthaio Tipra Mothani batainai Goldsmith Debbarmani pirmungo nogo nogo thangkha Tipra Mothani adongrok. Nogo nogo thangwi chongmarini pirmung pandao manjakha ADC ni EM Suhel Debbarma tei TWF ni ojamajwk Monihar Debbarma akosong. Obono puila municipal chongmario bachamani hasteni kaisa regional political party ni batainairok. AMC ni ward number 22 achukthaio Tipra Mothani batainai Goldsmith Debbarma jotoni kwbang vote mari bai kwplai wngnai hwnwi khatungjak TWF ni ojamajwk Monihar Debbarma. Tini chwng oro 22 number ward o chini borom gwnang Tipra Mothani prathi Goldsmith Debbarma ni somorthono chwng 22 number ward ni yang Bhagwan Thakur Chomoni wngwi chini Young's Corner Club wngwi tini chwng obo khlailai tongo door to door campaign. O campaign o chwng ongkhorwi chwng kwbangma sara mankha, karon obono kaisa Tripura ni itihas je first time kuno ekta ancholik dol o AMC election o contest khai. Aboni bagwi jotto Tiprasa rok kiba jotto tribal non tribal bwkha srangjak ebong chwng asa khaio taklai first time ekta itihas wngnai o 22 number ward o chini borom gwnang Goldsmith bo kwplai wngnai. Hambai. Rajakhor Agulini simi Krishanoni kokthum chini khorang. Tinini koktwma aswk jora twino teibo haste hayung tei ha kotorni koktwma saimana bangwi choyawi naitongdi chini khorang.